Le tuzan hi hika ah USA i kan bochanmi kan pa pakhat simi Dr. Ro Dinga he caan kan van ngei kho i lunglawmhnak tampi ka ngei. A ruang cu amah he biaruah hi voi tampi cu kan van i tim tawn nain amah lei hi rian tampi a ngeih caah khan kan duh ning in caan caan kan van tong kheng kho lo i tuzan hi caan van ka pek khawh le mah cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh. Khatlei kam ah Pathian zong nih amah zong siseh keimah zong si damnak kan pek i tu bantuk caan kan van hman khawhnak zong kha si Pathian cung zongah kan lung aa lawm tuk hran ti kha lunglawmhnak bia van chim ṭhan ka duh ko. Le tuzan hi a hleice in Trump cozah nih refugee laknak an phih chungmi kong kong kha a hleice in kan van i ruah khun mi cu salai i le mah issue kan phak hlan ah khan a dangdang tete kha kan van kal pah lai i mi kan tling deuh cang, kan tam deuh cang kan ti hnu ah khan refugee issue kong kha kan van lut ṭhan te lai. Cucaah cun a rak lut hmasami paoh nih khan tuzan kan biaruahnak a biapi ngaingaimi Trump cozah nih refugee laknak a phih chung timi kongkau le minung tampi thonghra leng vanlawng le hmat a caw cangmi hna zong an cancel viar hna timi kongkau kha a donghnak lei hrawng ah mi kan tlin deuh hnu kan na ruah te lai caah khan nan rak kan share piak cu hram law ti kha zaangfah kan van in nawl duhmi hna si. Le zuat zuat kong kan zuat ram lei kan van luh hlan te ah kan ram ah khan van kal ta usih law si hika ah saya ka van ti ko lai i vai ah auh ning kha ka van i lak lo deuh caah khan saya ka van ti ko lai fawinak in le kan hnulei kha Laitlang lei Mizo lei hna kha na va tlung, Laitlang lei hna kha na va tlung ti kha kan theih pah i le nangmah pumpak in maw na va tlun maw si lo ah zei bantuk rian dah na va tlun cu na va tlun tik zei bantuk pawl dah na va tuahmi si i na va ṭuanmi si timi te kha kan hnulei i Laitlang lei na va tlunmi kongkau he pehtlai khan hmasa bik te ah van kan chim ta law kan lawm ko hnga. A si, ka lawm ngai. Salai Lian tuzan ah kan i tong ṭhan. Cun na ka sawm i ka lawm. A si, mitu na chim bantukin hi bantuk caan pek khawh le bia ruahṭinak ngeih khawh dingmi hi Pathian thluachuah lo cun tuah khawh a si lo mu. Tuzan cu Pathian nih thluachuah kan ngah i hi bantukin tonnak kan ngei i biaruahnak ṭinak kan ngei lai mi hi a sunglawi tuk, a ṭha tuk, ka lawm tuk ti kha a hmaisa ka chim duh. A si, India hi a hnu bik kha November ah ka kal, kan dung ka kal mu. I Mizoram lei in September zong kha ka kal i kum thok khi February, March thla ah zong khi ka kal i ka kalnak a sullam khi a dangdang cio a target bik mu. A si a hnu bik November thla thla thok ka lam i ka kalmi kha cu tu ah cun chim sehlaw India cozah nih an kan sawm caah NUG Kusa mi pahnih NUG aiawh in India cozah he tong dingin biaruah dingin an ka fial i NUG aiawh in mu. Ka hawi pakhat kha ramdang in a ra ve i New Delhi ah India cozah he kan i tong. India cozah kozale pawl he Kawlram democracy ngahnak dingah zalonnak ngahnak dingah India ram hnen ah khin kan duhmi bawmhnak kan herhmi te hna kan chim ve. Annih nih Kawlram tu zeidah a lawh, zei a chini dah a um, cun NUG nih hin zeidah kalpi nan tim, NUG le tlangparmi Taingyinta hei ti ko sehlaw mu Taingyinta a phuaisi pawl setsanyi zei bantuk dah a si, NUG le naingan taka UN tiangin NUG he pehtlaihnak, NUG le a hleice in Taluk he pehtlaihnak zeidah nan ngeih ti bantuk kha India lam nih zong an kan hal ve. Cu mah kha tlamtling ngai in meeting kan tuah khawh i mah hnu khan a si New Delhi ah a herhmi a phuaisi dangdang te hna ka tong. Cumi hnuah India lei Mizoram lei ka va kal i Mizoram ah khin ka hmuh khawh tawk in CDF leader pawl cun Mizoram i an Winji a cheukhat MZP, YMA ti bantuk te hna kha ka tong i refugee ralzaam pawl Mizoram cozah nih an bawmh khawhnak ding te hna kha kan kan va suinuinak ka va tuahpi mu kha ti khan a si i cun kanmah kan Chinmi caah a ṭuanmi CHO Chin Health Organization an hruaitu pawl te hna a dangdang zong khi ka tong. Khakha November thla i ka va kalnak cu a si ko. Siseh kan lawm. Le na van chimmi chungah khan vaya thuk deuh in silo fiangfai deuh van chim awk ṭha hnga maw ka timi cu NUG min in India cozah he nan na tonnak India cozah zong nih an duhmi tampi an in hal hna i UN he nan i pehtlaihnak Tuluk he nan i pehtlaihnak le tlangcung hriamtlai phu he nan i pehtlaihnak kha tampi nan hal hna tikah nanmah zong nih nan theih tawk nan hmuh tawk kha tampi nan chim lai i nan chimmi chungah nan chimmi le nan lehmi hna chungah khan India cozah nih zeitindah an leh chin ha silo zeitindah an ruah zeitindah an pom ning si cun India hi kan theih bantukin tutan kan dothlennak ahcun a biapi ngaingai mi ram an si caah kan na ton hnu ah hin India lungput le ruahning hi zeitluk in dah ai thleng tiah na ruah timi te kha fiangfai deuh ten van kan chim kho law kan lawm ko hnga. A si, na chimmi kha a hmaan tukmi a si. Khi kan dothlennak, Kawlram dothlennak kan tuah ah khin American, Europe ram pawl khi an biapi tuk ko. Asinain anmah hnak i a biapi deuhmi cu Taluk le India khi si. Thailand le Bangladesh an biapi lo tinak si lo in ti. Zeicahtiah cun India ram he Kawlram hi ramri kilometer 1610 maw meng in cu 1000 meng 1200 hrawng ramri border kan ngeimi kan si. Pine pali India ram pine pali le kanmah pine taing ne pine pa pali mu mi pehtlaihmi ngeimi kha kan si tikah cun kan tuanbia hrimhrim ah India le Kawlram hi rak i tuai chin lengmang mi kha kan si. Kawlram he Tibaw min British nih 1885 ah an kai hnu in Kawlram kha India ram ah an kan chiahmi kha an si mu. India ram tangah Bayin khan chuk pakhat tangah ram pakhat in kan rak um. Rupee zong kha kan rak hmang ṭi mu khati khan. Cun 1935 lawng ah London ah England Parliament nih Government of Burma Act le Government of India Act kha a suai i India of, of England Parliament nih upadi an suaimi ah a sau bikmi a si an ti. Samit hna thongkhat thongkhat le dengmang kha an suai i India ram in Kawlram kha independent kan ti lai cu governor a thar Bayin Khan Chuk a thar he ram pakhat bantukin an an chiah i kha tikah Ṭio tiva te hna khi Bawinu tiva te hna ramri ah border ah rak um. Cun minung kha khatlei khatlei ah khin e, phun khat unau khat khi India ram le Kawlram ah kan um cang mu. Khi Kachin ram kan zoh ahcun Arunachal Pradesh India ram i pine ah khin Singpho tampi an um. Singpho cu Kawlram cun Jingpho kan ti maw? Kachin an si ko cu. E, miphun khat kha an si. Mizo le Laimi kan an si bantuk khin mu kha ti kha. Naga len kan zoh cun kha ṭhiamṭhiam. Kawlram Naga, India Naga, cun Manipur state kan zoh ahcun Kuki kha khatlei khatlei an um dih ko. Mizo le Chin cu hei pakhat kan si ko cu mu kha bantuk khan a si tikah ṭhen awk ṭha lomi kha kan si. Cucaah si a sau tuk lai i India kha biapi ngai i kan chiah i Taluk zong kha a si. Si kan dothlennak ah hin India bawmhnak tampi kan ngah ahcun tampi kan awng men lai dingmi kha a si. Shitli lung tawlani lio Rajiv Gandhi te chan lio ah khin tampi an kan bawm. An kan India cozah nih bawmhnak a ṭha bik cem caan kan ti lai cu mu Shitli lung hnu te. Mah hnu ah khin India kha cozah dangdang kha an rak piong i atu khi cu BJP a cozah a si. A term thumnak mu a kum 15 nak ding e an rak pehzulh i term thum an rak tei cang. Annih khi Hindu wadi base maw Hinduism fehpimi an kalpimi an si. Anmah ram chung sipuai khi an emphasize deuh. American ram i Donald Trump nih Make America Great Again ti bantuk khin Narendra Modi acozah khi kha an si tikah Kawlram democracy kan ngah hnak in kan ngahmi ding hnak in an ram sipuai simanking kha usa an pek deuh ah khin kan hmuh i kha tu lio ahcun support cu kan ngah tuk lo nak kha si nan rak thei ko lai i asinain tu ah hin mipi lam nih teinak hi tampi kan ngei i ram nemi tampi hluanmu hmuh ṭhingchuk nemi kan ngeih tikah khin India zong nih NUG he zong tainginta a phuai si dang he zong an sawm i biaruahṭinak kan ngeih khawhnak si ah ka hmu i hakha a tuanbia deuh siseh la a si. India ram nih cun a democracy Kawlram ngah ding cu kan kan saduhthah bikmi a si. Rak zuam u ti bantuk kha an ti ve. Cun a herhnak ah kan i bawm cio lai ti bantuk in kan suinui puai cu khat khat tluk in kan dih ti men seh law kha kha si. A dangdang te hna humanitarian bawmhnak te te hna a si le khi nan rak tarin ah nan rak hmuh ṭheo lai. Ralzaam pawl caah facang te hna maw an pekmi central government pekmi zong cu tampi a um cang i mah zong kha tutetnak tampi a si tiah ka hmu. Siseh kan lawm si. Na ti bantukin mah hlan ah khan cun khi lenglang bak khin India nih khan SAC kha a rak dirkamh ko, a rak bawmh i asinain atu ah mipi ralkap nih teinak kan hmuh deuhdeuh tikah khan lenglang bak mipi ralkap kha NUG zong siseh mipi ralkap kha a ṭanh lo nain a thinlung cu mah leikap ah khan um deuh cang ti cu na van chim ning khan aa fiang ngai khan hmuh khawh si i lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pa le tu bantukin na zuamnak thawngin hi nupin le zongah hlawhtlinnak kan hmuh deuh la ti ruahchannak kan ngei ti kha van chim ta ka duhmi si. Okay, comment ah biahalnak tete kha an hnu deuh i kan ruah dingmi kong he ai pehtlaimi tete kha cu an hnu deuh ah khan kan van tanh te lai in hika ah thloi nawn cin za YouTube na thlah lo maw ti na van ka halmi te kha zaangfah tein YouTube kha kan thlah tawn ko nain thla kan chuahmi kha YouTube ah khan copyright kha um tawn caah khan mah te kha a buai thlak deuh tawn i an hnu tu ah khan video dang kan thlah te la ti kha kan ruah caah YouTube ah khan tuzan cu ka van thlah chih lo timi te kha zaangfah kan van fianter duhmi si. Sisehlaw hika tu na van chimmi kong he peh NUG kong he khan pehtlai in tlawmpal te hika bia nan an van in halmi te he kan hal te la ka timi si i tu khan van hal chap ta Israel sang timi nih khan nai khan NUG nih CC zong siseh CB zong siseh bawmhnak pek hna timi kha social media khan i kan van hmuh pah len le mah kongkau te kha zeitindah si ti kha fiangfai deuh in theih kan van duh i zaangfah ten fianternak na van kan tuah piak kho hnga maw? Si tarin i a rak langmi kha a hmaanmi a si ko. Kan dungzarh te ah khan zarh ah khan ani cu ka fiang ti lo i NUG nih NUG acting president le prime minister pawl nih khin CC lei kap an sawm, CB lei kap an sawm i khatin bawmhnak an pek kha kha a fiangmi a si ko. Cucu zeizong a si ah tiin NUG nih a ruah i kan dung ah NUG nih fundraise nak siman kei ne banai wunji thana nih khin sum tlawmpal te surplus a ngei. Zeizong a si ah Chin ram hi a biapi tuk i Chin ram i ral a tukmi Chin ralkap pawl kan bawmhnak kha siseh tiin NUG nih a pekmi a si, a hmaanmi a si ko. Cun khatlei CC lawng pek ahcun a ṭha lo, CB lawng pek ahcun a ṭha lo, a ṭha hlei lo. Cucaah an pahnih in kan pek lai ti kha NUG nih bia a khiahmi a si i cun pakhat lawng kha recognize bantuk a lang zong kha a ṭha lo. Khat lei zong kha cucaah an pahnih in a peknak si. Na tari nih an rak chuahmi kha a hmaanmi a si ko. Okay, siseh kan lawm. Siseh law vei ah zaangfah tin keimah ka thinlung ah beh kan hal te la ka ti ka ruahnak a ummi ka atu van hal lolo ning law kan Kawlram kong he pehtlai khan. Atu khi AA khi kan zoh si ahkhan cun an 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 ramkulh chung i myo tam deuh cu tampi cu an lak cang i lak lomi hi myo thum lawng tang myone pathum lawng tang i khai khi Sittwe le Sittwe le Man Awng le tu Chauhphiu khi lak lo in an kaltak riangmang atu khi Erawati Pakhu le tu Makuai lei ah khin ralhmai khi an van kal i Kalay ah khin kahdohnak khi an van tuah. Le khi zei ruangah thla si hnga, zei thla an duhnak si hnga timi te kha nangmah pumpak na hmuh ning le na ruah ning te zaangfah tein na van kan hrawmh kho hnga maw? Okay. Sit na chimmi cu a hmaanmi a si. Sittwe Khaing khuapi Hakha bantuk mu le Chauhphiu Chauhphiu zong khi khuapi ngai cu a si lo nain Taluk i Chauhphiu Yinet Simanking timi sikkan nganpi Pinlegu Timbaw a nganpi a cawl khawhnak maw a um khawhnak i operate khawhnak ding an tuahmi project kha Chauhphiu ah um a si. Cucaah cun cun a dang pakhat Man Aung cu Cun pakhat a si. Cun pakhat a si tikah khi a khami a khuathum kha Min Aung Hlaing ralkap pawl a ral mipin ralkap pawl lawng a si loin yi tat tin baw tampi an chiahmi kha a si caah khimi khi cu a dihlak i lak kha a har deuh rihmi a si tiah ka ruah. Cucu cucaah khimi khua pathum khi cu rak ciannak deuh kha a si tiin ka hmu. Ka palh khawh men mu. Cun khatlei ah AA nih khin ngaite tiah cun Yakhain ram an lak dih dengdang kha mitu kan chimmi khua thum lawng kha a um cang i kha tikah an Yakhain ram ṭha ngai i caan saupi an ting khawhnak ding ahcun Mahabyuha in an ruah a hau cang. Yakhain pyine lawng si loin Yakhain pyine chungah ralhrang pawl an rak fawite an rak luh khawhnak kha an va phit kha a hau. Mah khakha Mahabyu chiah ngai in an ruah kha hau i cucaah khi Chaungta Pating lam Pating myo ah khin anau Tawngtaing sit ṭhan ah chuk um cu mu. Khami in kha Yakhain kha Pinle Kanchi nai ten nai tuk kha kha ca khan khalam kha an va laknak a si. Cun Yakhain yu mah caw khin anmah Yakhain ram i fawite rak lut khawh dingmi ralhrang pawl umnak kha an thazaang an ngeih an ngeih hmaisa bik ah an va nor i an va kap a si tiah ka hmuh ko. Khakha anmah anmah biuha in an kalmi a si lai tiah ka ruah ko. Siseh ah kan lawm. Le Makuai hi atu kha cu fak deuh in kahdohnak van tuahnak cu RRT kha si i Makuai zong hi news a hong kaimi kan zoh tikah khan Makuai lei zong ah hin an thazaang kha an kalter ngai ti kha an van chim i Makuai hi Kakuai PC tholo ki hriamnam sernak sehzung tampi umnak a si ruangah hin a si hnga maw ti zong kha a ruat min um pah i mah he khin ai pehtlai hnga maw tiah nangmah nih na ruat le ma zeitindah na hmuh ning? A si ko lai ka ruah ning ah zong ba cu ka ruah mi si. E, ralhrang pawl nih Min Aung Hlaing nih kahpah sit yung hi Kawlram chungah 49 a ngei tiin ka theih i ka palh khawh men a number kha cu. Khami a tam deuhmi 20 hnak i tam deuh 30 dengmang kha Magui Taing khi Ayawri mit dung lei ah khin a um. Cucu a biapi ngai Min Aung Hlaing pawl i an ṭhawnnak hmun khi a si. A miau a miau ci san ti bantuk zian le kuan set yung vialte kha khi ka Makui Taing khi a tamnak a si. Cucu a biapi tuk a si caah khi khi Makui Taing lei zuk khi tlawmpal an nornak a si tiah ka hmuh. A dang pakhat cu mitu ka chimmi ṭhiamṭhiam Mahabyuha ah Yakhain ram an kakuai ding a si ahcun Yakhain yuma a rak naihtu hi Chin kan Laitlang khi ruat hnik law mu. Laitlang khi kan ting dih hnu ah Kalaymyo le Kalewa cu va ting hau lai cu mu. Ti bantuk deuh khin a si tiah ka hmu. Cucaah nikum lam ah Cindui khuang kha Kanpet i khua pakhat Cindui zong kha pale Magui taing lam i a luhka pi a si. Cindui valon khi cun mi pianh kha si caah khi Kanpalet le Mindat hnakin AA nih he tein mi tampi thi mi tampi nunnak pek in Chin Rui an va tingnak zong kha mah kha si. Anmah Yakhain ram lungchung i ca byuha maha byuha cha in an tuat mi an rat an rak an va kap mi sia ka hmu ko. Siseh, lunglawmhnak tampi kan ngei. Siseh law tuzan hi US lei kha a biapi deuh in kan ruah lai kan ti caah khan kan Kawlram lei khi cu van kal tak pah rih usih law. Le atu hi Kawlram cu kam so US lei kam kan van lut lai i a hmasa cemte khan nihin ah khan Congress nih bill pakhat an van pass mi um mi ma kha immigration lei Lo ah kah lei he khan ai pehtlai deuhmi kha a si rua tiah ka ruah i mah khakha mah an rak tuni i an van pass mi bill kha zei bantuk dah a si, mipi caah zei bantuk dah a biapit timi te kha sia van kan chim fiang kho ta law. Tu Congress a thar an rak dir cang i November i thim a simi MP pawl vialte Congress thar ah upadi an rak chuah tharmi kha a si. Cu hlei ah cawn nikhat ni ah Trump kha president sinak kha a lak i khami hnu ah Congress nih upadi bill an pass hmaisa bik a si caah khakha tamainguen pakhat cu a si ve. Khakha pakhatnak si seh law. Si khami bill hmin kha Laken Riley ti a si. Laken Riley Bill tu cu act a si cang mu. I Congress ah an pass hrih lomi upadi an tin tun khi bill a si i an pass hnu president nih le hmathu na cun act a si cang lai mu kha kha a si. Kan dungzar ah khan mah Laken Riley Bill kha Senate nih mi zakhat an ummi Senate nih khan an rak pass cang. Senate nih an pass hna ah khan thauhkhan me kan ti lai cu 64 kan kuat kha 34 35 a si. Khaka khan a biapi ngaimi pakhat cu Democrat pawl senator 12 nih an thauhkhan ve. Cun tuchun ah khan auhhlutdaw House of Representative ah pass a si ṭhan. Thauhkhan me 263, kan kuat me 156 a si. Cun khaka khan a thauhkhantu pawl ah khin Democrat lei kha 46 an tel. Cucaah Mirang holh cun bipartisan an ti. Party line lawng i thauhkhan pass si loin khatlei khatlei party D le R tel in bipartisan in an pass mi ti a si i tuzan ah maw thaizing ah maw nazi 48 a rauh hlan ah President Trump nih lethmat a thu ding kha a cian rih. Lethmat a thu ahcun khami bill kha act a si cang lai, hman ding a si cang lai, upadi a si cang lai mu. Okay, khami Laken Riley upadi hi a hmin hrimhrim kha Laken Riley Riley kha nunau nu fala nu te khi nurse a cawng liomi tekatu cawngtu nursing cawngtu kha Venezuela in a rak lutmi illegal immigrant document pakhat hmanh ngei lo Venezuelan mi nih a rak that ni kum ah khan. Khami nu a hmin kha si tu i a bill hmin kha mu. Cucu ni kum ah khan sanda an piah i sanda an piah mi tampi undocumented illegal immigrant pawl vialte hi thongthlak dih ding asiloah push back ding deport ding ti kha sanda an rak piah i khaminu hmin te an nursing a cawngmi khaminu hmin te Laken Riley hmin in an pass mi a si ti kha ka hei fiang ter duh fawn. Cucu khami upadi a rak si ahcun Tamara nih le hmat a thu a thu ding cu ti cha cang mu. Khami upadi in cu a sullam cu law enforcement pawl kha palik pawl immigration pawl kha power tam deuh an pek cang lai. An pek lai i American ram chungah illegal document ngei lo, green card ngei lo, citizen ngei lo maw kha pawl kha tlai i deportation taya zong zong phanpi lo i an ram i kuat ding khami kha immigration officer pawl palik pawl hnenah pekmi a si. A hleice in ICE an ti, Immigration and Customs Enforcement, ICE a phuai kha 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 thu ngeihnak sangpi a pekmi upadi si i khatlei ahcun Trump i Yuikauhpuai manifesto kan ti lai cu Trump nih tamara ka si ṭhan ahcun mah hi ka tuah lai a timi chung i a biapi nui tukmi pakhat kha law in a rak um dingmi a si. Cun khami law kha Bill Act ti le tui Trump nih lethmat a thumi executive order timi zong kha a dang deuh. Upari timi cu mitu kan ti bantukin Senate nih a pass, House of Representative nih a pass ṭhan, President nih lethmat a thu ah khan act or law kha a rak si. Khami kha President pakhat nih a duhduh in a phiat khawh lo. Kha a fek deuh kan ti lai cu ti. Cun executive order timi hi Kawl holh in cu upadi ke tu ana ti to aming an ti mu. Kawlram ah zong khi an hmang ve. President nih khin nawl a ngei. Mah kha a duhmi kha upadi bantuk i order kha lethmat a thu khawh. Cun a president hmaisa i executive order zong kha hlutdaw tin hau loin president thar nih khin a phiatnak kha order a chuah khawh kha kha a si. American ah khin ni 40 lawng te president a rak ṭuan hmanmi a min ho dah si. Amah khami president pakhat lawng nih khan executive order a chuah man lo. FRD Franklin Delano Roosevelt nih cu kum 12 president term li kum 12 a ṭuan chungah executive order 3000 hrawng a rak chuah bal mu khati kha a si i si kha kha a sau tuk lai i khati khan law le executive order cu a dang deuhmi si. Executive order cu tampi hei ni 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 thum chungah zong Trump nih khin lethmat thu cangmi kha um. Ka lawm. Siseh kan lawm tuk. Sia cun atu hi vei kha Senate si le Congress nih khan tu Trump nih a vei a thimmi pawl a cabinet a thimmi pawl ah khan vei lawng kha Marco Rubio lawng kha an fehter rih i a dang pawl hi fehter mi ka thei rih hna lo um zong um kho men ka thei lo zong si kho men i mah a cabinet vialte kha zeitik tiang khi dah Congress le Senate nih khan an va fehter hna cun zeitik ah khan dah makha tha tein tlamtling tein Trump nih kha cabinet he rian a tuan khawh te lai timi te kha a process te kha a zaangfah tein fiangfai deuh in theih kan van duh ngai. Okay. American president thar American i president thimmi nih khin president sinak a lak hnu ah khin major appointment 200 hrawng mi appoint khawhnak nawl a ngei, appoint tawn. Cun minor appointment khi 2000 hrawng khi appoint tawn mi a si. Mah chungah khin major appointment 200 hrawng ah khin a biapi tukmi a cabinet member kan ti lai cu secretary level pawl khi mah khi an um i tu bantuk Marco Rubio Secretary of State khi a UNG pawl 17 maw 19 maw fiang ngai in ka thei ti lo kha pawl Attorney General tiang khin mah vialte kha American Constitution ah khan President nih a nominate lai i Senate nih appoint lai timi kha si. Senate nih majority vote in a ti an piuh lawng ah khami kha tamra nih appoint khawhmi ti kha upari a um major major appointment pawl kha khi cabinet minister pawl hnu ah khin district court judge ti bantuk mu khi mi tiang khi 200 hrawng kha tu khi pakhat hnu pakhat a tuah lai i asi zahan ah khan Marco Rubio kha နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး ah 99 vote full vote hmu in a ngah i a mak ngaimi a si. Kha hmattaing pakhat a thumi a si. Florida state i senator a si i kan nih NUG lei Kawlram revolution lam nih cun kan lawm ngai. Marco Rubio kha zei ah ti cun hlanpi in senator a si lio in Congressman a si lio in Kawlram thu hla ah khin fek tak i rak dirtu a si. Tu Burma Act thu hla Burma Bill zongah khin Shida nih rak fight tu kha si. Cu hlei ah Kawlram ah Rohingya Min Aung Hlaing nih khatin 2017 hrawng i Rohingya pawl khetin a caan phet hning hnin nak a tuah lio ah zong khi human right lei in Kawlram thuhla Marco Rubio hi fek ngai i an dirpi tu a si. Cucaah Marco Rubio Secretary of State a si nak hi cu kan kan cu su ngaingai kan welcome ngaingai ti te kha ka hei chap fawn ka lawm. Siseh lawm. E a cabinet kongkau khan tlawmpal te van kal ta rih usih law. Atu i Secretary of Defense ca i a thimmi Pete Hegseth Pete Hegseth ti mi a min kha ka van Si si a hman ko na sual lo a hman. Mah mah kha kha nai ah khan vai i sise sise yi an tuah lio ah khan biahalnak an tuah lio ah khan vai hi Asian ram hi pakhat hmanh an min a chim kho hna lo ti si a mak ngai le zuat hi Asian ah hin hawikom ram tampi a ngei i sipuazi lei zong in cun military lei zong in pehtlai pehtlaimi ram tampi an um le maika ko i vuanci a tuan dingmi nih Asian ram min pakhat hmanh a chim khawh lomi kha khuaruahhar ngai si i mah nih khan van tuan taktak sehlaw ṭhanchonak Asian he pehtlaihnak ṭhanchonak kha um kho hnga maw ti kha ruah ngai a hal nangmah na hmuh ning te sia van kan chim ning. A si a mak ngai American president a hmaisa lei i president rak si dah pawl kha kan zoh ahcun a Democrat zong siseh Republican zong siseh Secretary of State mitu kan chimmi le Secretary of Defense mah hi a biapi tukmi post kha a si i cun hrimhrim ah Secretary of Defense hi cun a tam deuh hi cu Bu Chuk-ji general tiang a rak si mi pawl he khap mah lei i a rak thiam ngaimi pawl asiloah CIA director a rak si dah pawl mu kha pawl kha an rak chiah deuh i international knowledge zong a ngei ngai taihpuai a tuih cung zong nei ngai ti kha si. Tu tum Trump nih appoint mi an tu cu Senate nih a ṭi a piuh rih lo i Pete Hegseth hi ralkap cu a rak ṭuan bal. Asinain khi rank a sangpi a si loin combat lam cu a va kal dah. Cumi hnuah Fox News ah si in ka thei. Khika khin Tarin Cinya cu caan saupi a ṭuan ti lawng kha a resume ah khin um um awk a si mu. Cu tlukin experience nganpi a rak ngei lo. A hlan amah hlan i kakuai wunji dang he ruah ahcun khakha pakhat cu hlei ah hmingchiatnak khi tampi a rak ngei. A rianṭuannak tiang in chun ah zong zu a in ti bantuk mu zu zu kha khi zohchia tukin caan tampi a ri timi kha a si. Cun a dang pakhat le cu nu tlaihhremnak kha case pawl kha a rak ngei bal timi kha si. Amah nih cun a nu a nu nih zong a duh ve i cucaah sex kan hmanmi si ti bantuk kha an ti i asinain tangka tampi an, an a rak pek i an ci i ti bantuk kha a um. Cu cucaah cun kha, kha pawl caah kan dung a cu in Senate ah zong kha biahalnak kha an ngei i khaka khan senator nu pakhat nih Danny ti sin ka thei nu senator nu pakhat nih khan Asia Asia lam hmel nih khan okay asia cun ASEAN ram chungah ram pakhat hmin kha rak chim law ti a chim kho lo ka thei lo cu a ti duh lo a ti duh hlei lo. Eh, Korea te hna he rualpi ṭha kan si, Australia te hna Japan he rualpi ṭha kan si ti kha a ti. Okay te senator nu kha thin hung deuh cang. Ah, ka thei lo ahcun thei lo te ko law. Na chimmi chungah pakhat hmanh kha ASEAN ram member an si lo. Homework va tuan va tuah ṭhan law ṭha deuh lai a rak ti. Katin fak ngai in a rak tuah ve mi kha si. Kha kha cu a si. Khi Tarina zong khi a mak ngai an timi kha si. Kakuai Winji nominate pa nih ASEAN ram pahra chung i pakhat hmanh a chim khawh lomi kha A mak ngai an ti. Asinain khat lei ah cun kan zoh ding cu American cu democracy ram a si. Agency department timi cu mithiam tampi general tampi cungah um ding kha a si caah a chekkhat shoot-dong in cu Trump policy a kong the phaw tu ding a si ahcun a za ko lo maw? Amah cu khami ASEAN ram theitu ding cu a dang a kut tangah general staff tampi an um lai i zeihmanh a poinak um lai lo ti zong khan um ve ko mu. Khatlam khatlam a hmaan ve ve ko tiah ka ruah ko. Ka lawm. Siseh kan lawm tuk ne siah cun kan vai ah khan kan main issue ah khan van lut pah usih law vai ah ralzam an phih timi kongkau hlan te ah khan birthright citizenship kongkau te kha tlawmpal te van lut ta usih law. Simah birthright citizenship kha tua president thar nih executive order a chuahmi ah khan ai telmi si i asinain nihin tiang i news ka van zoh tikah khan state 18 state 18 le khuapi dang San Francisco hei ti bantuk le khuapi dangdang nih khan an duh lonak kha ca kan ṭial lai, file kan tuah lai ti kha an ti ti bantuk kha news ah hong kai i mah executive order a chuahmi kha a tlamtling kho hnga maw? A rengreng ah US phunghrampi i a hleili a hleilinak phunghrampi an remhmi ah mah kha ai telmi si i US president nih biakamnak a tuah tikah US phunghrampi ka kilven lai, ka zulh lai ti kha a tuah le atu kha phunghrampi kalh in executive order a van chuah ṭhan tikah khan mah kha a tlam a tling kho hnga maw silo nangmah nih zeitin dah na hmuh ning si le cun cha birthright citizenship hi mah kha va tling taktak seh law a hlawh va tling taktak seh law kanmah Chinmi Laimi hi teh a kan fek la maw a kan hnorsuang la maw hei ti bantuk zawn te kha fiang fai deuh tein kan chim kho law na lawm ko hnga. A si, bia na ka halnak ah tampi ka let dingmi cu na chim cang i si. Na knowledge tha ngai Salai Lian kan upat. Zeizong a si ah a hmaanmi a si. Executive order tampi le hmat a ṭhumi ah khan mah kha a tel. Birthright timi kha mu. Birthright timi cu hlanpi in Constitution Amendment 14 ah khan an rak ṭialmi kha a si. American ram chungah zo paoh fa an hrin ahcun anmah kan theihthiamnak hin ti sehlaw anmah kha foreigner an si hmanh ah mu a nu le pa kha foreigner an si hmanh ah American leilung chung i fa an nau an ngei a si ahcun an fa kha birthright citizen pek colh ding a si an ti. Hei Kawlram kan unau zong an um tampi Bible ca cawng an rat lio i hika i fa an hrinmi kha mu citizen an si cu Kawlram mi an si nain a nu le pa kha khati bantuk kha upri kha hlanpi an rak kalpi mi kha um. Asinain khami chungah khan diplomatic pawl khi an tel lo. Ramdang in tan amat ji an rak ṭuan, tan yung i ṭuan pawl an fa kha cu birthright in citizen an si khawh lo timi kha an rak hmanmi kha si. Khakha tu kha kan Pu Trump nih cun executive order a chuah i khami kha a si ko. A si. State 22 maw si si khuapi dang fal tu kha cu 22 28 maw khai kha si ti tarin kha nazi second in a pyong le tikah mu a zei khal si seh law mi state tampi nih tayan sui cang Trump kha mah kha upri na tho mi kha na palh constitution na kalh tin na chim mi kha a si ko. A si executive order cu Tamara nih aming cu a chuah khawh. Asinain khatlei ahcun constitution cu supreme law of the land a si. American ram ah constitution hnak i sangmi law um lo. Cucaah cun executive order nih cun a hmaisa i president nih a rak a rak chuahmi a rak hmingthutmi le executive order kha cu a phiat khawh men lai. Asinain supreme law of the land constitution kha cu phiat khawh lo ti kha a ṭayan suainak cu si. Cucaah kan zoh lai i kei ka ruah ning ahcun mah hi cu district court, appellate court khitin a kal lai i Supreme Court ah biakhiahnak a um lai tiah ka zumh. Kha tikah cun keimah ka zum ning ahcun ti himi birthright hi cu birthright a phitmi hi cu Supreme Constitution a chuphauhmi kalhmi a si caah Trump nih hin a tei lai tiah ka zum lo. Kha kha keimah ka zum ning maw cu a si birthright hi cu um rih peng ko lai tiah ka zum. Si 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 seh kan lawm tuk ne. Cuti si ahcun immigration refugee laknak le kongkau kha van lut cang u sih law. E, pakhatnak ahcun atu Mexico lei ramri kha ralkap zong kha tampi a thlah chap cang hna i tikah Mexico lei ramri refugee vialte khi phih taktak ding maw timhmi si maw asiloah mah khi zei bantuk lei in dah zei zeite lei kap in dah khika lei in a hang lutmi pawl khi zei bantuk lei khin dah tawlrel a tim khika lei lutmi vialte khi za za bak an phih ding khi maw si hnga maw silo zeitindah khi ka khi mah kongkau he ka rianṭuan a tim timi te kha pakhatnak ah van ka let te lo cun a dang kha cu Malaysia lei ka dangdang lei zong kha kan van kal ṭhan te lai. Okay. American ram i sipuayi tam ngai a ṭhattirtu pawl hi illegal immigrant illegal immigrant kan ti siang lo zong hmanh ah khin migrant worker ho an pawl an si. Tu ah hin 13 million hrawng an um ti a si. Latin America in Mexico, Mexico lei in an ra i tu i American ram i lamzin a saktu te pawl hna cun kan inn inncung a remtu ma roofing tuahtu te pawl hna maw kha hnak i a tam deuh cu cultivation farming ah khin mi pek khin lengmaw khika America nih agriculture product a tam deuh pawl u yin chan mi sai piu yi mui miu yi ah khin khami 12 million, 13 million migrant workers or illegal immigrant pawl kha an rak lutmi kha si. Kha kha man fawi te tein American million pawl a cheukhat nih cun chimmi cu a khami American million pawl anmah kuli a rak ṭuantirmi pawl kha mirum pawl kha Republican lawng te pei in si cu ti zong kha an um mu. E, le mi acre thong li thong nga nei ma saipiu i muimiu i chan ngan pipi nei Florida i lingmaw chan kau pipi ngei pawl kha Republican mirum lawng te an si an kut tangah e kha bantuk American mi khi citizen a simi mirang citizen card a ngeimi cu nikhat ah dollar 150 lawng in fial khawh an si lai tahṭhimnak ah mu. Cun migrant worker document undocumented worker pawl cu nikhat ah dollar 30 40 50 in an fial khawh cu. Kha tikah khan mirum saihpiu i chan muimiu i chan ngeimi nih cun an duh nung ve tuk. American sipuai kha mah pawl lawng ca lawng khi a rak ṭetmi a si an ti. Khin sathatnak zung ah khin anmah lawng kha an si tikah cucaah 12 million 13 million khi dawi hlo in an ram ah dawi kha cu a ngah lai lo tiah khin an ruat ve khat lam ahcun. Asinain khatlei ahcun American ram a hnaihnok tirmi cu an si ve ko ti cu zaya criminal zaya zong khi a piahmi a si. Undocumented illegal an si tikah easy money hawl mi kha a tampi an um. Crime rak culun mi te hna mu. Crime culun an si zong ah khin track down an umnak kawl khawh lomi mu khati vek khati bantuk kha an tam tikah khin khatlei cun hnaihnok ngai cu an si ve ko tiah khatlei nih a chimmi kha a hmaan ve ko mu. Khati kha a umtu ning a si i zeizong a si ah si Mexico lei in cu khatlei ah drug hi illegal drug pawl tampi a rak lut a rak phurtu hi anmah lei khen rak si ve deuh tikah American mipi nih cun duh lo ngaimi a si tu khi Trump nih pathama usapi a ruatmi a si. Tutum Tamara i thimnak ah khan American mi tam deuh nih first pathama usapi i president an thimnak ah issue a biapi bik an timi number one cu economy si. Sipuai sipuai a tla tuk thil man a khung dih mi kha si. Pahnihnak ah immigration a si cu mu. Kha tikah khan President Trump nih teinak an ngeihmi zong kha kha bantuk issue te kha si tikah President Trump nih cu amah nih Yuikauh puai hlan i biakamnak a ngeih bantukin a tuah cang ding ti kha a fiangmi a si. A si. Tuchun ah zong khan ralkap thawng tel Mexico ramri ah a va kuat ṭhan mu kha ti khan a si. Thawng nga thawng ruk an chap cang i mah hi cu he tin a kalpi lai tiah cun ka zum ko. Sisehlaw kan lawm tuk ne si ahcun tu kha refugee refugee laknak a van phih chung a van phih chungnak order a van chuah hnu khan ka dangdang tete refugee flight an cancel mi hna thong hra leng an si ti kha CNN nih khan a van tial i asinain CNN nih a tialmi chungah khan khoika ram in dah khoika ram in dah timi pawl kha tel lo le thong hra leng an fly in cancel hna ti bantuk lawng kha si tikah khan mah chungah hin nangmah hna nih teh fiangfai deuh in na theihmi um hnga maw silo nangmah na zumhnak zong kha van kan van kan let te ko law i khoika ram khoika ram dah ai tel hna kanmah Chinmi Malaysia lei hei ti bantuk hna ta ai tel ai tel hnga maw timi bantuk tete kha i zaangfah ten fiangfai deuh in van kan let kho law kan ruam ko hnga. Okay. Mah tarin kha ka rak rel ve mi cu a si ko i ti. Zei kha hna ke fiang mi cu ka thei lo khami thawng hra an chim mi a khan. Sinan a si khawh ko. Khi American ram i refugee a rami vialte khi USRAP nih approve a tuah i an khi sin khi a tuah piak dih mi kha si. US Refugee Admission Program timi a si. Tu atu ah khin nikum in rak um tharmi kha Welcome Corps kan timi kha mu mi panga phuai i mah chung le khat auh khawhnak ti bantuk khakha an au i agreed lai an cohlang cang a si ahcun USRAP an kuat ṭhiamṭhiam Welcome Corps nih. Cun na nu le na pa America na na um cang i na nu na pa na na sawm na auh i USCIS ah shauhluan na ṭin i okay a nu le pa a auh mi hi a hmaan mi si kan a ṭi piuh cang an ti ahcun USRAP ṭhiamṭhiam ah an kuat. Khan USRAP nih khan na nu le pa an ra khawhnak ding vanzam ka bantuk kha a tuah khawh a tuah thluh mi a si mu nupi auh ti bantuk zong. Cun Malaysia i third country resettlement i UNHCR nih American kal ding i a tuahmi pawl kha interview an phit i an ong hnu khan okay te an hmin le zeilo cazin vialte kha USRAP ah khan an kuat ṭhiamṭhiam. American i refugee admission vialte kha USRAP nih a tuahmi si a final tu mu. Kha kha President Trump nih a phit timi cu USRAP nih American ram chung i refugee a rak lut ding a tuahmi kha thla thum chung ni 90 chung ka phit a ti. Tu January ni 27 in khi a si lai. Tu zarh chung cun ra khawh rih mu. Tu January ni 27 in ni 90 chung ka phit lai a ti. Cun kha hno kha extend khawhmi a si. Asinain Home Ministry, Homeland Security le Foreign Minister Secretary of State nih ni 90 chung an zoh lai i a refugee an rak lut mi hi a ṭha ko ee an ti ahcun rat rat khawhnak zong khi ka ruat piak lai ti kha a executive order ah a ṭialmi a si. Okay, cucaah a fiang ngaimi cu nu le pa auh, nupi auh, Malaysia, India, UNHCR i me pauh kan ti lai cu American kal ding me pauh i a ra dingmi vialte cun Welcome Corps i auhmi vialte kha ni 90 chung cu a phit hrih ko ti kha a fiangmi kha a si. Cun ni 90 hnu ah khan zeitindah a phit ṭhan lengmang lai maw maw amah hi cu ra ko seh ti lai maw ti cu President Trump par ah khin a hngatmi a si. President Trump i thu thu a si lai ti kha a hmaisa ka letnak si seh law maw ti a fiang ko maw ka thei lo. Ai fiang ko, fiang ko. Siseh kan lawm tuk. Maka kha e kan lungre theih cio mi cu si ko. Vaya kan nih Chinmi Laimi lebang hi cu refugee in rak ding hleicen welcome khop in a mi tuah cu amah mi zong khan um hna e. Maka kha ke kan lungre van thei ngai cio kan kan ngeih van chia ngai cio van phih tikah khan sinan tuna van chim ning ah khan cun phih chung kha si e review van tuah lai i on than khawh ding mi zong kha van si kho caah khan zei si hmanh ah Pathian nih he kan pu Trump thinlung chung rian a tuan i mah refugee program hi cu on than ding in khan vaya thinlung ah riantuannak ding ca tu ah khan thla rak cam cio hna usih law timi kha van chim ta ka duh mi si. Siseh law kan lawm. I cuti si ahcun a fawinak hitin pakhat te van hal chih ka duhmi cu tu ka van kan van hmasa kan van chim bantuk khan Secretary of State hi Marco Rubio hi Kawlram kong a thei ngaimi si. Cun National Security Advisor i a thimmi kha Kawlram kong a thei ngaimi si ti bantuk kha an rak chim bal fawn tikah mah hi hin teh NUG nih hin teh kha bantuk atu Trump cozah thar sinah khan zeitluk in dah lobby nan pehtlaih khawh hna la zeitluk lobby nan tuah khawh hnga timi te kha atu tiang ah teh zei bantuk in dah nan cawlcangh ning si timi te kha chim awk ṭha mi tiang tal chim kho law na lawm ko hnga. A si a si. Na biahalmi kha a biapi tukmi si. Kan ram dothlengnak ah mu a biapi tukmi si. A si. Kan ram dothlengnak ah khin mitu ah Taluk le India kha an i kat border country an si an biapi tuk. Cu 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 tluk ṭhiamṭhiam in America zong hi a biapi. America i policy, foreign policy hi European Union le Australia, Canada, New Zealand pawl, Japan pawl nih khi an zoh i an thlun ve mi khi a si caah khin. Cun ASEAN nih zong khi an ṭihmi American foreign policy si caah khin a biapi tukmi a si ti kha ka biahmai siseh law. A si NUG nih zong hi tha tein kan zoh ko. President Trump a kai hnu hin zeitindah kan tuah lai, zeitindah a hleice in foreign policy hi zeitindah kan chin kat lai timi kha tu ah hin kan zoh ko. Cun Marco Rubio foreign minister Secretary of State a si ka tein NUG foreign minister kan foreign minister zong nih lunglawmnak bia ca zong khi a kuat cang ko mu khati khan pehtlaihnak kha kan hawl colhmi cu a si. Kan theih bantukin American acozah i foreign policy hi Congress in a thok deuh. Congress hmanh ah khin Senate ah khin Foreign Relation Committee an um. Senator 21 an si mu. Cu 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 bantuk ṭhiamṭhiam in House of Representative ah khin Foreign Affair Committee a um. Mi 20 maw 25 maw ka fiang ngai in ka thei lo maw ka palh khawh men. Khami nih khan foreign policy vialte khi Europe ah zeitindah Ukraine ah ASEAN he kan i pehtlaihnak zeidah si lai America American le Burma pehtlaihnak zeidah si lai policy vialte kha an tuah i mah kha president nih khin tampi cu aa zulh a thlunmi khi a si. Khakha America nih foreign policy a kal phung khi a si. Tu ah hin President Trump cu pakhat ah va chiah seh law President Trump Biden a pyong le ah hin Kawlram cung i American foreign policy hi a pyong le tuk lai lo tiah kan zumh. American nih cun Spring Revolution Kawlram democracy ngahnak ding hi a hlan bantukin an kan bawm ko lai. A hlan hnak i a tam deuh maw an kan bawm lai ti hi tu President Trump acozah hin beiseinak kan kan ngeihmi a si. Cu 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 zeitindah kan ngeih khawh tiah cun tu Foreign Relation Committee Senate le auhhluttaw House of Representative ah khin a minung kha a thleng tukmi an um lo. Foreign Relation Committee Senate ah khin Kawlram caah he ti rak dirpitu hlan in Aung San Suu Kyi hawipi a ṭha tukmi Mitch McConnell te hna an um rih mu. Cun kan Indiana State i kan Senator Todd Young Kawlram caah cun he tiah ṭuantu si kha bantuk a dangdang kha tampi kha a pyong le um loin tu Senate ah khin an um rih an um dih ko. Cucaah cun a pyong le tuah lai lo ti kha pakhatnak. Pahnihnak ah thong kum thong khat kum 2022 December ah Kawl Kawlram caah Burma Act kha NDAA Act pi ah khan a rak lut i pass a rak si i December kum 2022 ah President Biden nih lethmat a rak ṭhutmi kha um cang. Khami kha kum nga caah a si. Kum 2027 ah. Khami hnu ah khan Senate Congress nih a um rih a hau an ti ahcun kum nga dang kha tu le ding kha a si. Khakha mitu kan chim bantukin Trump nih ruah sualpi ruat in um lai lo i tahṭhimnak ka tinak mu a phiat duh hmanh ah phiat khawh lo law um cangmi kha si. Pakhat lawng te cu Burma Act pehtlaih in kha Burma Act kha cu khami Act pi kha si i kum khat ah voi khat American budget ah khin Appropriation Committee Congress Appropriation Committee nih khin Burma Act caah dollar million zeizat dah kan pek lai ti kha kum chiar te i an sungphiatmi kha si. Tahṭhimnak ah ni kum kha kum 2024 kha million 136 kha grant an chiahmi a si. Mah lawng te kha a pyong le um khawh. A tam deuh lai maw? A President Trump san ah hin an shawh lai maw ti lawng kha um lai i Burma Act zong cu um lai ti kha um peng ko lai ti kha pakhat a si le i a pathumnak ah cun khatlei ah cun aa yawh deuhnak cu kan nei i President Trump le Republican a tam deuh nih tu ah President Trump policy ah khin Make America Great Again kha si. America ngannak, America sipuai emphasize deuh kha an si i international affair ah khin show an duh. Tu ah zong kha WHO World Health Organization a chuak cang kha mu. Kha bantukin NATO zong ah khin a chuak lai maw ti bantuk. Cun international affair i tangka hman ding khi a duh lomi deuh pawl kha an policy deuh kha si caah Taluk ram cu khatin rak um ko seh, a duhmi kha khatin rak um ko seh tiin a sutphet lonak mu amah ram chung lawng ah khin a tuan lai i Kawlram democracy hluksha hmuh hi American nih hin an rak philh sual lai, President Trump nih a philh lai ti hi cu kan ṭih deuhmi cu a si. Mah, mah bantuk um lo ding in cu heh ti a ṭuan cu kan tum kan tim mi a si ko. Ka lawm. Si, kan lawm taktak. Kan biahalmi tlamtling te na kan le i na bia ngaih zong nuam. Tu kan biaruahnak suimilam pakhat leng a van kal manh le zei huaha kan ruah rua lo kan ti karlak ah suimilam pakhat leng van kal manh i keimah lei cun hal ding zong a van ta a van vai a dih pah ko le a donghnak lei ah nangmah nih na si herhmi tete kan ram kong ah maw siloah zei dangdang kongkau zongah a donghnak bia siaherh bia te van kan chim piak law tuzan kan ruahnak kha kan van donghter lai. A si a si. Kei cu kan ram lei ah khin kir ṭhan seh law ti kan kan i bia kan i ruahnak. Atu ah kan Laitlang cu kan Chinland cu ralhrang pawl nih an control nak khi a area i chim cun 10% hmanh an ngei ti lo tiah ka ruah ko. Tedim khua chungah anmah sakhan te an um. Falam ah cuti bantuk Hakha ah khati khan si. Thantlang le phei cu a kah hmanh kan kap duh ti lo an ti kha mu khatin leng hna an chuak khawh ti lo khati bantuk kha si caah kha tluk i teinak kan tonmi kha kan ngahmi kha kan mipi kan ṭanrual caah a si. Ram chungah ramtang ah nunnak a pek i kut le ke aa mit nunnak a taksa a pek i ralkaptu pawl le ramleng i tangka he chawva he rak ṭangṭimi kan ṭanrualnak kha a si. Unity is strength ti kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka ren lam, ka chin lam zong an ṭangṭi dih. Himi kan ṭanṭinak a ṭhami tukmi, a mawi tukmi hi tha thlah lo tein, lungdong lo tein kalpi usih. Cun Min Aung Hlaing ralhrang pakhat hmanh an um lo hnu ah zong khi kan Chinland sertu ding cu kanmah hi kan si. Kawl nih an kan serpiak lai lo. Mirang pawl an ra i an kan serpiak lai lo. Kanmah Chinmi hi kan khua kan ram dintu ding khi kan si. Kan khua kan ram Chinland constitution tiangin a draft tu zeitindah a um lai ti khi a tialtu kanmah kan si lai. Cawng sia ṭuantu kanmah kan si lai. Lamzin a rawkmi a remtu kanmah kan si lai. Khati tiang khin lungrual te lungsau ten kal usih. Tu ah hin lungthin a nuam lo ngaingai mi cu keimah pumpak zong in ralhrang kan tei deuh cang tiah khin kanmah Chinmi chungah i rualrem lonak in CBCC ti bantukin a rak ummi hi a poi ngaingai. Kan Chin tuanbia le kan Chin future caah khin a ṭha tukmi a si lo. Asinain khat le ah hitin ka ruat ṭhan. Unau chuak khat zong khi nu khat pa khat i hrinmi zong khi kan nei unau paruk kan si ve mu. Pa pali kan um e kan i kan i to kan i thong ve mu. Khati kan i thong kan i sual caah khin kan i hua lo. Unau kan sinak khi a tlau lo. Unau kan sinak kha um peng ko. Khami ruat in a caan caan ahcun CBCC CDF pakhat le pakhat karah lungrem rual lonak duhmi kaltimnak lam an i khat lonak tampi um lai. Khatik um tikah zong khi thinsau tein Chinmi kan si ti lungthin tein kan kal a hau. Cun kan ral khi kan philh lo a hau. Kawl nih bung yantu common enemy mu amah kha kan theih peng a hau i cun i phone le lungrualnak timi hi a fawi te ko a fawi te ko kan duh ahcun kan duh lo ahcun i phone khawh hrimhrim si lai lo. Ke UNO hmanh nih ra seh law phone uh ti hmanh seh law phone duhnak lungthin kan ngeih lo ve ve ahcun zeitin hmanh khi phone khawhmi si lai lo. Sinan lungthin phone duhnak le ṭuanṭi duhnak kan ngeih cun a fawi te aho hmanh nih jawin i rak tuahmi hau tiah ka ruah lo. Cucu thei in kan Chinmi hi Kawlram ahcun titsa sihmi, yutami, Chinmi cu cathiam an tam an ti Kawlram ah e an kan zoh cang mu. Hlasak thiam zong an tam an ti cang kha. E keimah belte hla ka sak dah lo nan mu. E hming hming ṭhami kan ngeih lio ah khin kan hming ṭhatnak kha e i kil usih. Kawlram ah khin sanpiah in Chinmi cu cunglei an kan zohmi kan sinak peng ding kha khami lungthin nei in ṭuanṭi usih ti te kha ramchung ramleng kan ka unau te sinah ka chim duhmi pakhat a si. Zeizong a siah caan a sau deuh cang i nei dang ah kan i tong ṭhan lai i ti tuzan ah a ngaitu a zohtu vialte cu par ah ka lawm. Ka chim lengmang mi cu ka holh hi ka pia pa Chin holh pali panga le Kawl holh Mirang holh hi ka ruai chih dih kha zong kha a ngaih nga rak ka thiam u ti kha ka chim duh mi si ka lawm tuk. Se kan lawm. Na holh holh kong kha na van chim me kha bantuk nan khen nan van holh mi kha a ngaih nuam che chin ti se mipi nih khin se na thiam lo bu ten na van cawh pah bu ten na van chim mi zong kha khat lei kam ahcun rak ngaih nuam tuzan na bia rak ngai mi mipi an dihlak an lawm ko na va chim mi ngaih nuam an ti cun na kan leh mi chung tete zong in an caah theih tha tampi um caah khan lunglawmhnak a comment tete zong ah khan van tial len ne nangmah cung zong kan lawm e kan ngaitu mipi nan dihlak cung zong ah kan lawm zan dang ah na tong than ten halai tuzan kan biaruahnak cu mah vial ka si law ramchung ram leng um nan dihlak chun tha mang tha dih hna u. Mang tha u.